Iđemo u Market Mega. Poslije uspješnog razgovora za posao idemo puni lanac za Kotor. Skoro smo pozitivno nastrojeni. A sad ti si marketing menadžer tamo dalje. Ja imam da tam kažem. Zašto me vrijedeš? O, nema da pušiš ovdje. Da pušiš malo sve vreme da ti vide tamo onda žene. Izlaz napolje. Znaš kako pa nema auto? Kultura nije. Bolji ko prozor. Cigara cijelo vreme i vakenuje. Ali convenient, a? Kad pritisneš, znaš, te James Bond se pretvara na dobija kriva i... Idi dok si mlad. Ja sam kriva i nevina, živa vatra ledena. Ova je dobra. Zabranit ću srcu da te voli, zabranit ću duši da ti prašta. Oh, come on! You are from Kotor. You know the road. Ajde. Ovo je možda odašnja. Ruša. Izvinite. Halo! Izvini, Bokokotorski zaliv? Da, ali ajde daj nađi mapa šta se prema kamateri živimo u 21. vijek, slušamo Cecu, a umjesto da uključimo mapa i Ceca još može da mi rokne ban zato što smo puštili Cecu za autorska pa... I ova Kotor mi pobjega, četvrtali sam. Dobar dan. Dobar dan. Treba nam put za onaj Bokokotorski zaliv, ali gore da budemo na ono brdu. Za Bokokotorski zaliv, ali treba nam da budemo na ono brdo, vidi kao vas ja. Desno. Desno i onda ćete imati serpentine i doći ćete na malo uzvišenje i Njeguš ili Lovće te desno, popnite se i nemojte ne kredi da se spuštate, nego onda pitajte nekoga da ne morate ići gore. Znači kad krenete dolje završit ćete u Budu ponovno. Hvala vam puno. Why are you beeping? Serpentina, što je serpentina? Što je ja? Serpentina, te. We don't know what is serpentina is. Serpentina je put. Stvarno? Serpentina. Francamente, la tiene a todas partes. Lo que puede... Ej, čekaj, stani, serpentina ima ovdje. Ulica Tripo Tomas, ne treba nam tripku, idemo dalje. Aj pusti Cecu. Neće Ceca nas. Leponenje. Čekaj, pita ovo ženu. Izvinite. Dobar dan. Treba nam vidikovac na Kotor. Treba nam vidikovac na Bokokotorski zaliv, ono da se vidi sve od ozgo. Uopšte nije smiješno. Sve se vidi od ovdje, ne treba da idemo dalje. Hvališ drugovima da devojku mori da me gleda oko tvoje, da ja nešto imam svoje. Kaži ono što uvijek ja kažem na početak. Ćao ljudi, Almira Master sa vama. Ne vikam čao, uvijek vikam zdravo. Zdravo ljudi, Almira Master sa vama. Bokokotorski zaliv. Evo nas! Stali smo na pola puta do Bokokotorskog zaliva. Znate, kad tražite Bokokotorski zaliv, tražite vidikovac Bokokotorskog zaliva. Sve je to dole Bokokotorski zaliv, čim uđete u Kotor.
Ostati kao voda! Pomoćnik, isteklo! U sekund isteklo litar i po. A to je ta jedina što imamo? Are you crazy? Imamo sok. Inače vozimo 2 sata. Da, vozimo se dugo zato što mnogo je tesan put, ono, još kamion kad dođe, autobus kad dođe, 20 na sat. 20 na sat. Gore ima se isfotkamo, isfotografišemo iz ono sve, full, a? Memorija. Full kasko osiguranje, full memorija, ono. Memory full, we are done, ok, aj vidimo se sa tog mjesta. Take a little bit. A ja na ove kako divlja koza. Kad divlje koze smo, ništa ne može bolje da se kaže osim divlje koze. A da, no, šta se šejkiš tu? Evo ga, stigli smo! We are the champions! Oči su mi more jadarsko, srce mi je duša slovenska, ja sam Jugoslovenka. And we are making photo session on Boka Bay. Amsel is a photographer. Pravimo fotke malo, a? Ekstra je. Opa, watch out. Ima da stanemo u bar, da kupimo burek na jedno mjesto. Nego, znaš šta? Ja ću da ti kažem. Što je mekano ovaj pesak. Can't feel it, imam papuče. I feel it so good. I feel good. Plaža, plavi horizont. Ajde, idi izbori. Po YouTube i po druge preporuke kao prva najbolja plaža u Crnoj Gori. Kao ono, top. Top, na prvom mjestu. 5 stars. Među prvih 15, pošto ima verovatno 50, ne, ima 500. Ali, i ovdje je sitan pesak, za razliku od one prethodne plaže do sada. Ploče, kameni, što je super, ja nemam ništa protiv. Ali, uvek ima ali. Ali, šta mi se ovdje, gdje ima pesak, tamo nije čista voda, zaboravi ronjenje. I ne znam zašto je sad ovdje specijalno. I see nothing special yet. Još uvijek ni ja ni on ne vidimo ništa specijalno. Osim ovaj sitan pesak. Još malo ima da nam zađe sunce zato što smo se zezali malo gore u Bokokotorski zaliv, ali na vrhu Bokokotorskog zaliva. Pravili fotke, snimali, Palačinka je dobra ovdje na plaži, a za resto vidjet ćemo. Ja nešto na prvi pogled nisam oduševljena, moram da priznam. Plavi horizont i pržno, whatever. Stvarno nešto nisam, a i voda mi ne izgleda baš najčistija. Ima pesak, samo se rekla, ima pesak. Gdje ima peska, tu nema bistre vode. And that's all. I don't handle cold water very well. That means that I'm on the pussy, nothing else. And yet she has fallen asleep. Fuck you.
pogrešio sam s njom. Kaže mi da noća sama izlazi i jedna mi niz grločiva se lazi. Nek je prokleto tlo koji prilazi. Pazi ove. Što ti je? Ne voliš ova pjesma? Ne, ne, ne su moće ova, ne su moće ova. A, nik.